Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa lagi dengan channel Doni Chandra. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas satu buah hadis tentang keutamaan bulan Ramadan. Sebelum kita membahas hadis ini, terima kasih atas subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima ibadah puasa kita dan solat tarawih kita. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, umatku telah dikaruniai 5 hal yang istimewa yang belum pernah diberikan kepada umat-umat sebelum mereka. Yang pertama, bau mulut orang yang puasa lebih harum di sisi Allah daripada harumnya kasturi. Yang kedua, ikan-ikan di lautan memohon ampunan bagi mereka hingga mereka berbuka puasa. Yang ketiga, Allah menghiasi surganya setiap hari, kemudian berfirman, sebentar lagi hamba-hambaku yang puasa, yang soleh akan diangkat segala kesusahan dari mereka dan mereka akan datang kepadamu. Yang keempat, setan-setan yang jahat akan dibelenggu supaya tidak dapat bebas menggoda mereka sebagaimana yang biasa mereka lakukan di luar bulan Ramadan. Yang keempat, pada malam terakhir bulan Ramadan, mereka yang berpuasa akan diampuni. Rasulullah SAW ditanya, wahai Rasulullah, apakah malam itu malam Lailatul Qadar? Rasulullah SAW menjawab, bukan, tetapi selayaknya seorang pekerja itu diberi upahnya apabila telah menyelesaikan pekerjaannya. Hadis riwayat Ahmad. Rasulullah SAW dalam hadis ini telah menyebutkan 5 keistimewaan yang merupakan anugerah khusus dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk umat ini yang tidak diberikan kepada orang yang puasa dari umat terdahulu. Alangkah beruntungnya seandainya kita menghargai nikmat yang besar ini dan berusaha mendapatkan pemberian yang istimewa tadi. Keistimewaan pertama yaitu diterangkan kepada kita bahawa bau mulut orang yang puasa yang terjadi dalam keadaan lapar adalah lebih disukai Allah daripada wangi kasturi. Para pesarah hadis telah menyimpulkan kata-kata ini ke dalam 8 penafsiran sebagaimana yang telah saya sebutkan dalam Syarah Al-Muwatta'. Namun menurut saya ada 3 penafsiran yang paling kuat dari 8 penafsiran itu. Penafsiran pertama, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan pahala atas bau mulut orang yang puasa di akhirat kelak dengan wewangian yang lebih berharga dan lebih wangi daripada minyak kasturi. Ini adalah keterangan yang jelas dan ini tidak terlalu jauh dari maksud hadis di atas. Riwayat seperti ini juga telah diterangkan dengan jelas dalam kitab Durrul Mansur. Oleh kerana itu, keterangan ini berada dalam posisi yang telah ditetapkan. Penafsiran kedua, pada hari kiamat ketika manusia dibangkitkan dari kuburnya, maka akan keluar dari mulut orang yang puasa wangi-wangian yang lebih harum daripada minyak kasturi yang merupakan tanda-tanda puasanya. Penafsiran ketiga, menurut pendapat saya yang serba lemah ini, penafsiran yang terbaik dan dapat diterima dari kedua pendapat di atas adalah bahawa ketika dunia saja bau mulut orang yang puasa lebih disukai oleh Allah daripada harumnya kasturi. Hal ini merupakan bagian dari kasih sayang Allah kepada hambanya yang puasa. Seseorang yang mempunyai hubungan cinta dengan orang lain, betapapun tidak enak baunya yang keluar dari mulut orang itu, namun menurutnya adalah lebih baik daripada ribuan wangi-wangian. Maksudnya adalah menunjukkan kesempurnaan tagarub, kedekatan orang itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang dalam hal ia berada dalam posisi yang dicintai. Puasa adalah salah satu ibadah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu,
Dia berfirman, setiap ganjaran amal akan diberikan kepadanya melalui malaikat. Namun untuk pahala puasa, aku sendiri yang akan memberikannya, karena puasa adalah khusus bagiku. Sebagian ulama mengatakan bahawa lafaz al-jazabah yang artinya aku sendiri adalah ganjarannya, yakni aku sendirilah yang akan memberikan ganjarannya. Ganjarannya apakah yang lebih tinggi daripada bertemu dengan yang dikasihi? Dikatakan dalam sebuah hadis bahawa pintu dari seluruh ibadah adalah puasa. Maksudnya ialah dengan sebab puasa, maka hati akan bercahaya sehingga timbul kecintaan pada setiap ibadah. Namun semua ini akan diperoleh apabila puasa itu adalah puasa yang benar, bukan hanya sekedar menahan lapar, bahkan disertai dengan menjaga adab-adabnya yang akan diterangkan secara terperinci. Di sini saya ingin mengingatkan tentang masalah penting berkenaan dengan hadis yang menerangkan tentang bau mulut orang yang puasa. Sebagian imam-imam mazhab melarang orang yang puasa untuk bersiwak setelah tengah hari. Tetapi menurut mazhab Imam Abu Hanifah, bersiwak disunahkan kapan saja. Karena dengan bersiwak, bau gigi atau mulut akan hilang. Sedangkan bau mulut yang disebutkan dalam hadis di atas adalah bau mulut yang terjadi kerana perut yang kosong, bukan kerana gigi. Alasan-alasan mengenai hal ini terdapat dalam kitab-kitab fikih dan hadis Hanafiyah. Keistimewaan kedua iaitu ikan-ikan di laut akan beristighfar, memohon ampunan untuk orang yang puasa. Maksud hadis ini menjelaskan betapa banyak makhluk hidup yang berdoa untuknya. Paman saya Maulana Muhammad Ilyas rahmatullahi pernah mengatakan hal ini jelas sekali kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal soleh, niscaya yang Maha Rahman akan mencintai mereka. Quran Surat Maryam ayat 96. Disebutkan dalam sebuah hadis, apabila Allah mencintai seorang hambanya, maka dia akan berfirman kepada Jibril alaihissalam, aku mencintai orang itu, maka hendaklah engkau mencintainya juga. Maka Jibril pun mencintainya dan mengumumkan kepada penghuni langit, orang itu dicintai Allah, kalian pun hendaknya mencintainya. Maka semua penghuni langit pun mencintainya dan kecintaan terhadap orang itu diterima, tersebar ke seluruh bumi. Ini adalah suatu kaedah yang umum. Biasanya seseorang yang akan dicintai oleh orang-orang dekat dengannya, tetapi di sini cinta itu begitu tersebar bukan hanya di sekitarnya. Bahkan hewan-hewan di hutan dan ikan-ikan di laut pun mencintainya dan berdoa untuknya seakan-akan kecintaan kepada orang itu menembus batas daratan dan lautan. Keistimewaan ketiga adalah dihiasi surga yang diperuntukkan bagi orang yang puasa. Banyak sekali riwayat yang menerangkan hal ini. Dalam sebahagian riwayat diterangkan, sejak permulaan tahun, surga telah dihias untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan, dan ini adalah suatu kaedah bahawa semakin penting kedatangan seseorang, maka semakin banyak persiapan akan dilaksanakan. Seperti pernikahan misalnya, berapa bulan sebelumnya telah dipersiapkan. Keistimewaan keempat adalah syaitan-syaitan dibelenggu sehingga perbuatan maksiat akan berkurang. Tuntutan dari curahan rahmat dan semangat serta banyak ibadah pada bulan Ramadan yang penuh berkah ini adalah untuk mengusir syaitan. Kerana pada bulan ini syaitan berusaha sekuat tenaga untuk menggagalkan dan menghilangkan puasa, sehingga maksiat merajalela di muka bumi bahkan sampai melampaui batas. Walaupun tidak tampak jelas, tetapi secara umum terlihat berkurangnya perbuatan dosa. Berapa banyak para pemabuk yang meninggalkan minuman keras pada bulan Ramadan. Berapa banyak kemaksiatan yang biasa dilakukan secara terang-terangan terhenti kerana keberkahan bulan ini. Kalaupun masih juga ada perbuatan dosa, hal itu bukanlah suatu perkara yang sulit dalam memahami hadis di atas.
Karena kandungan hadis itu menerangkan bahawa yang dibelenggu adalah setan yang sangat jahat. Maka jangan heran jika masih terjadi perbuatan-perbuatan dosa, karena hal itu akibat pengaruh setan yang lebih kecil kadar kejahatannya. Dalam riwayat lain terdapat keterangan bahawa pembelengguan setan-setan itu secara mutlak dapat batasan hanya setan-setan yang terjahat saja. Maka apabila yang dimaksud oleh hadis di atas adalah pembatasan kepada setan yang terjahat, yang terkadang satu lafaz disebutkan secara mutlak, namun di pihak lain diketahui adanya perbatasan, maka itu pun bukanlah suatu hal yang bertentangan dalam hadis. Sebaliknya, jika yang dimaksud oleh hadis di atas adalah pembelengguan seluruh setan, maka terjadinya kemaksiatan pada bulan Ramadan tidaklah aneh. Karena walaupun umumnya kemaksiatan terjadi kerana godaan setan, tetapi dapat juga terjadi kerana pengaruh kuat dari racun dan hawa nafsu manusia yang sudah terbiasa dengan perbuatan maksiat di bulan Ramadan, sehingga lama-kelamaan menjadi tabiat yang sulit dihilangkan. Inilah sebabnya mengapa orang-orang yang biasa berbuat dosa di bulan Ramadan, maka pada bulan Ramadan pun ia tetap melakukan dosa. Karena orang itu sudah terbiasa hidup dengan hawa nafsunya, maka dosa-dosa itu pun terjadi kerana pengaruh hawa nafsunya. Ada riwayat lain yang menguatkan hal ini, iaitu sabda Rasulullah SAW yang menyatakan bahawa apabila seseorang melakukan satu dosa, maka satu titik hitam akan melekat di hatinya. Apabila dia bertobat dengan benar, maka titik hitam itu akan terhapus. Jika tidak bertobat, maka titik hitam itu akan tetap melekat. Apabila dia melakukan dosa lainnya, maka titik hitam lainnya akan muncul di hatinya sehingga hatinya benar-benar menjadi hitam. Jika sudah demikian, maka tiada suatu nasihat pun yang dapat masuk ke dalam hatinya. Mengenai hal itu Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sekali-kali tidak, bahkan hati-hati mereka telah berkarat oleh maksiat. Dengan sendirinya hati itu akan bercenderung kepada dosa-dosa. Inilah alasannya mengapa banyak orang yang tanpa segan melakukan suatu dosa tertentu, namun ketika melakukan dosa yang lain, hatinya tidak menerimanya. Misalnya orang yang terbiasa minum khamar, apabila disuruh makan daging babi, ia akan membencinya, padahal keduanya sama-sama maksiat. Oleh sebab itu, apabila seseorang terus-menerus melakukan dosa di luar bulan Ramadan sehingga hatinya menjadi berkarat, maka pada bulan Ramadan pun ia akan terus melakukan dosa walaupun tanpa digoda oleh syaitan. Berdasarkan keterangan ini, apabila yang dimaksud oleh hadis di atas adalah pembelengguan seluruh syaitan, maka dosa-dosa yang terjadi pada bulan Ramadan tidaklah bertentangan dengan hadis di atas. Dan apabila dalam hadis di atas terdapat batasan bahawa yang dibelenggu hanyalah syaitan-syaitan terjahat saja, maka itu juga tidak bertentangan. Sedangkan menurut saya yang daif ini, yang paling utama adalah memperhatikan perkara ini dengan seksama, dan setiap orang mampu memikirkannya dan mampu mengambil pengalaman darinya, bahawa untuk melakukan amal soleh atau meninggalkan maksiat pada bulan Ramadan tidaklah begitu sulit dibandingkan dengan di luar bulan Ramadan. Sedikit perhatian dan kesungguhan sudah cukup untuk melakukannya. Menurut pendapat Maulana Syah Muhammad Ishaq, kedua hadis itu ditunjukkan sesuai dengan perbedaan manusia, yakni bagi orang fasik maka setan-setan yang sombong saja yang akan dibelenggu, sedangkan bagi orang saleh maka seluruh setan akan dibelenggu. Keistimewaan kelima adalah pengampunan yang dihadiahkan bagi seluruh orang yang puasa pada malam terakhir bulan Ramadan. Keterangan seperti ini telah disebutkan dalam riwayat sebelumnya, kerana malam yang paling utama pada bulan Ramadan adalah malam Lailatul Qadar. Maka para sahabat mengira bahawa karunia sebesar itu hanya diperuntukkan bagi malam Lailatul Qadar saja, tetapi Rasulullah SAW memberitahukan kepada mereka bahawa
keutamaan Lailatul Qadar adalah sesuatu yang terpisah, sedangkan keutamaan yang diberikan pada akhir Ramadan ini adalah sebagai karunia bagi orang yang puasa dengan baik hingga akhir Ramadan. Alhamdulillah, itulah satu buah hadis tentang keutamaan bulan Ramadan. Semoga menjadi pelajaran bagi kita. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.